Evel c'hwi an amzer yen evel ma'z eus bet evit ur wech pell zo n'eus ket bet. 'Meus soñjet en dra bennak zo bet kontet gant ur c'hamalad da va zad edo Noël Kabon deus deus Porspoder, Noël Kabon, Noël Kabon. Ya, un istor hag eus bet engavet e gwirionez engavet e Treouergad. Amañ emañ ar Treouergad ne gav ket ran Treger a zo Hag setu engavet un dra e bloavezhioù 36, 1936. Ya bet en amzer spontus, c'hwec'h sizhunvezh, ya bet erc'h, erc'h gwenn kann an douar, ha yen du an amzer, oh ma Doue, spontus edo. Oh, ha pa welez memes den ebet war o dro war er-maez nemet al laboused laboused penaos 'ta prest laboused prest labous ma kerez o Al lern o klemm waou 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 hag ar bleizi e bleizi er c'hoad ouuuuh o klask o voued o klask o voued tout o voued eo aet en douar Al logod tout an traoù en douar etu an dervezh-se pa gavez biel da zebriñ lein Mari e reg lavar dezho oh paourkaezh paotr te zo bet o kempenn keuneud adarre d'ho petra aze tro ra keuneud get un tammig ganto e peus ket prest kemmes a brez eo ha eo ar vouloujer el an unvez on eus o c'hedal er c'harrad fagot ha evit ober e vara hag a prometet 'meus da vont sizhun a zeu e vezo prest tout ar Ar c'harr mat eo da gas hag me 'gaso ar c'harr ar c'harrad fagot-se da Landunvez d'ar bouloujer. Hag e neuze en ur zont dro e kemerin ar c'harrad bezhin evel-just va zad eus betek Gerrandae, eus Marivoire betek Landunvez, degas ar c'harrad bezhin en-dro. Ah ya, ah met pa welan Mari pa welan da zaouarn skalfet tout aze, o c'hoadañ, me lak bannegoù, me gant bannegoù dit gant gloan, gloan deñved, ah lârfe, biel, me ar c'has banneget a zo fall evit logotañ, ah logotañ a rit ket bannegoù, ah kas anezho sa ganit, bon, ha setu ober din, me ober din hag echuin ar chantier-se. Etu O trevilein edo setu Mari Lardias e-berr deus abred d'ar gêr pa glevi ur son c'hwec'her e iliz Treouergad ra dit gedal an Anjelus da zeiz eur deus d'ar gêr vo prest ar boued me 'mo graet ar servijoù bouetet ar moc'h goloet ar saout ha al soubenn vo war an daol 'po kemet greviñ ha kousket ganin boued e kloz da c'houde. Ah Mari, Mari, te zo ur vaouez ar re gwellañ tout am eus bet james gwelet. Mat ober rin evel-se. Setu, bihan eo da gempenn keuneud adarre, ale, ha da ober fagotoù, ha da c'hwec'her, oh, deomp d'ar gêr neuze. E gad er gêr, oh, azezet nag ha pegen tomm edo e-barzh an ti gant ar ouzhpenn er-maez edo ken yen. Hag o vont da zebriñ soubenn ha soubenn eo oc'h war an daol gant gant Mari. Ket a glevez? Un dra bennak, un dra bennak lopañ war an nor. Piv zo amañ d'an eur-mañ ya? Ah, n'eo ket an amezeg eo, 'z eus ket le bihan na loan bihan da gaout neblec'h ebet. Ha piv zo aet? Respont ebet. Piv zo aet dit? Ah, un den paour eo kollet e hent gantañ. Ah, er c'hlasker bara eo aet. Oh, gouzout 'rez, An dud a poent-se e oa mat ha hag ouzhpenn-se pa eur edo yen eh ben ar veleien a lavare ober aluzenn d'ar paour ha roit ar pezh n'ho peus ket evit gounit ho paradoz ha ha surtout le Trewargad l'an dud Rentreger 'meus klevet lavaret e person zo bet ha ben pa eo bet ar c'hest En dervezh, pan gwelet prest e-barzh ar plad, eus strip tout ar plad eme ar laou. Emañ pas kement dra da reiñ din, kas eo gant un dro, hein, e teu botoù bragez gant e-barzh ar plad. Oh, e teu valein a profite eus ra da stardañ un tammig, gounit o varadoz, en ur reiñ, reiñ tout ar pezh ho peus, même ar pezh ho peus ket. Etu, ah, pas setu. Ba, deuit d'un ti, non, ha tu ingal e paotr-se, ha puchet tout aze. Hag en deus, oh, oh, Ha Doue eo paourkaezh den bihan da c'hapler 'maoc'h e-taol me zo tont da Groaneg hag emaon o vont betek Trebabu. Groaneg Trebabu peus ken yen-se an amzer, kichen an noz, d'ober 'maoc'h vont. Da Drebabu, deus Plougerne, deus Grouaneg, ha me da gas keloù d'he c'hoar da va mamm evit lâret dezhi va mamm zo vont da vervel. Oh, trist eo, ya. Oh la Mari, petra zo e garg d'ho mamm dic'hwi, ya? Ha, evit bezañ ken ma fall-se? Ah, gouzout int, mintron, n'he deus ket bet chañs. Va zad zo bet lazhet e brezel 14 e Verdun on ya. Ya, hag ha me zo ganet trumm da c'houde pa mobilizet va zad. Ya, ha mamm, va mamm ya dougeurus ouzhin-me. Hag abalamour da chagrin ha d'an diaezamañchoù, me zo ganet un tammig handicapé, kompren 'ra. 'Meus kemet el lagad Hag en ur c'harr a-dreuz evel ma 'm eus ne c'hellan ket gounit va zamm bara. Morse ez an a-gleiz hag a-zehou da glask lec'h ma kavan tud mat eveldoc'h-c'hwi. Oh, deus buan da an daol bihan. Amañ emañ soubenn ha ouzh emañ kig-ha-farz aozet gant Mari. Oh, kig-ha-farz! Ha abaoe an amzer 'm eus ket gwall drebet kig-ha-farz. Oh, etu an dribeveañ ha lonkañ a reer tout ar pezh a yoa roet dezhañ. Hag a-c'houde-se, evit mont a-basa, chom a reoc'h da gousket amañ. Oh ya, ma bezañ mat 'barzh ar c'hroazhont pe c'hraou-kezeg, oh lakaomp bihan amañ ez eus ar gwele-kloz dirak ar chemiler. Hag en ar gwele-kloz-se, an tonton, Doue da bardono, marvet warlene, tonton. An tonton a lavare er gwele-kloz-se dirak ar chemiler e vez graet a-outañ wagon première classe war o ene ha tomm atav. Ah! Oh, pegen plijus eo wagon première classe na vez ket nemet oh, pegen brav. Mat, me mont a ran 'barzh ar gwele première classe neuze, hag en ur vont d'ar gwele première classe, ya da welet, gast amañ zo c'hwezh vat e chemiler, ar c'hwezh vat a zo, ah ya, la biel, amañ zo, euh, euh, sell aze. Peder an dudien a zo graet ganin-me, gant an ti-moc'h lazhet eo ket mall, ha lazhet ar c'hig da lakaat en ar c'hoalenn hag ar mem giz ober an dra propr, hag ar peder an dudien pegen brav eo ni paour, oh, c'hwezh vat ganto, ya ya ya, kiz on prest int da zebriñ ha da verzañ, pa tri verzhin hag unan zo dalc'het evit ar familh meus ra, evit ar gouel Nedeleg, ya ya ya, ha ya, oh, pegen brav eo, ha ya, lan bihan, ar re A feder-se, setu amañ marvarenn a-c'houde vez graet outi an Tad Eternel. Abalamour honnezh a varenn-se a zo atav war chemuler hag a-ziv d'ar bep tu hag a-gleiz emañ an elez, an ezañs kwa, an elez hag e-kreiz ar sent. An Tad Eternel, an elez hag ar sent. Ah, pegen plijus eo klevet an dra-se. Ha c'hwi zo kristenien mat? An Tad Eternel, an elez hag ar sent. Oh, biskoazh james tout an dra zo er binvidigezh eo. Mont a ran da gousket en ur soñjal ar pezh ho peus lavaret din. Etu aet an paour, sañset paour, da gousket hag ar mare en ur vont da gousket asambles gant Biel a lavaras da Biel Oh, me 'meus ket kalz a fichañs en un den-se, sañset 'neus kemet el lagad, hag a-wechoù 'kustum digeriñ anezho o-daou, ha hag a-wechoù 'vez kamm hag a-wechoù ne vez ket. Ha un dra bennak zo, sapreoù eo, ya ya, kudenn ebet, ni 'neus roet aluzenn d'ar paour hag ar paour, ar paour 'vo servichet ganeomp, ha ni a c'hounezo hom baradoz. Ah ya, lar Mari, met diwall, diwall da hennezh, diwall da hennezh. Hag e-kreiz an noz, pa'z edo Biel kousket dija, Mari 'klevas trouz sklink, klank, klank, maint dime, maint dime. Hé, Biel, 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 sav da, an paour zo sañset oc'h ober trouz aze. Eh, laosk anezhañ, eh, da lask ar banne dour e-maez matre. Non, n'eo ket drein, n'eo ket drein, da bennak zo. Ha pa gleves an nor o tigeriñ, kuik, an nor o tigeriñ, hag en den o lavaret eno toull an nor, Kenavo tud kristen, mont a ran en hent gant an elez hag ar sent. Bennozh Doue lâran deoc'h, an Tad Eternel laoskan ganeoc'h. Ha ha! Oh gast a c'has a laer eo, a laer, mont on ivez, mont a ran da lopañ warnon ha pak anezhañ. Oh là là, la Mari, aet eo dija da c'haloupiañ. Ha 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 ha, hennezh zo da verzañ an dra-se tu bennak. Ma trist eo la Biel da Mari. Ni 'neus roet boued ha lojeiz d'al laer hag d'an diaoul. Ha trist eo alato, oh n'eo ket n'out ket chañs memes tra. Oh Mari, lavaras dezhañ, rabat, dit bezañ memes tra ken falvezet. An ni 'neus graet an dever roet aluzenn d'ar paour, edo ket d'ar paour-me Doue hag a sant Pêr a c'hwezho mat, ni zo bet kristenien. Setu rabat ober biloù, diouzh a zeu an emezo roio dit. Peadra d'ober an duilhenn nevez adarre. Hala, deomp da gousket, etu. Istor Nouel Cabon Porspoder.